C'est l'un des messages kandza nizipvire pvanu. Rane djadja za message zangu, ze message zangu watukufu, ha mada ya pvili. Ngani mnikoni ze salamu za kisilamu nyontsi pia. Heni mwana mkomori wana djundrao. Mnyezi Mungu yamnike rehma, yamnike réussite ndjema, yamnike maesha mema, yamnike surtout ye santé, insha Allah, hezi baraka za Mnyezi Mungu, ne mitrume ne malaika. Watukufu, ngandjo trende nirande un grand hommage au ministre de l'Intérieur, Fakri, hein, Mahamoud, Fakri Mahamoud Mradabi. Ngandjo mtrende nimrande hommage. Ministre de l'Intérieur, chef wahe renseignement ya Komori. Nimrande hommage ye renseignement ya fort aloniyo. Des renseignements forts, forts, forts aloniyo. Yakafanya hata yende yarenge mwanamshe wahatru Nazira. Mais quel renseignement, mbwa Komori? Mais quel renseignement? Zintsi zamba harumwa message juzi. Uka hena mdru dungo dunga zi message zahangu ikabidi yafikiri mbapvi, ya une ndro ka, pva négociateur kola, négociateur kweli, ola ngono hule. Uka, msamani rangu. Ukaya, izo yamba juzi concernant owananyasi wahe daula mabadjani wadofanya taswe ka ngwadungao, ngwadungwao. Uka Fakri Mradabi. Chef wa renseignement, ola mdru yakadofanya hazi harumwa FBI. De FBI, idjo kirate, e makati yanu. Nge en contact. Nge en contact de ina wandru wahe FBI. FBI. Tsa zinu tso hudja, tsa zinu. Hende harenge mwanamshe woyi Nazira woyi yafanye crime, ye crime financier ya Komori. Ila crime financier. Izo yafanya mwanamshe wahatru Nazira. Tso yi hende, tso yi Fakri hende hamrenge. Même pas une journée. Ha usiku dzima, hafanya zo fanya de ne FBI. Pvale ila de FBI. Ila de FBI américain, ndo wakarenga Nazira. Salama mwanama mtukufu Abdou Shami, salama na zo endelei. Ngono. Ngaridjo hudja rimrande hommage. Message ya pvili. Message ya pvili. Ngaridjo pvira harumwa président wahe daula. Azali Assoumani, président de l'Union africaine. Tsuwo hesa heriwa invitation usiku wa juzi. Heriwa invitation usiku wa juzi ni Monsieur Saïda Shini Shini, Shini Shini, Saïda Shini Shini. Wade mdru ulo naye, ye delo naye, de chef wahe ze, ye département des affaires. Département des affaires yahe l'Union africaine. Hanikwa invitation ne Japon. Hanikwa invitation ne G7. De G7. Ngamdjuwa we G7. Apvo G7 yo, c'est la France, les États-Unis, la Grande-Bretagne, l'Italie, le Canada, le Japon, sixième, ye septième, l'Allemagne. Apvo le G7. Yo nde G7. G7 ngwafikiriyao la Chine na l'Inde. La Chine et l'Inde wandje harumwa G7. Plus tard. Ngamdjuwa we G7, c'est l'un des grands pays du monde. Des grands pays wahadiswa pvadzima. Concernant wowo déjà, nge watwale tsena harumwa ye dunia kamili. De G7. Donc, président wahe daula tsuwa hesa herewa l'invitation juzi pvanu yadje yende le mois de mai, entre le 19 et le 21 mai. Yadje yahundrihe iho. Pourquoi djo kaenda iho? Pourquoi président wahe daula, président wahe l'Union africaine yamvitiwa yende iho? Emana za barindri. Pourquoi? Ngaridjo hudja harumwa question yo tsena watukufu. Yo message ya pvili. Message ya raru. Ngandjo hudja ninike réponse e mwanama mhuu wangu mtukufu Abdallah Abdou Hassani Agwa. Ukati zinu tsinuniya, tsizirenge miadi, ha, tsilapva, ukahenisa Abdallah Abdou Hassani. Yadjo hudja pvanu ngwambo mnyanya, ngwambo msasa, ngwambo ndrabo, ngupango ndrabo yambe, ngandjo dja nimdjibu. Ese zo yadjo hamba, ngandjo natsahe preuve, preuve. Ndjeno neso Wakomori, Wakomori namwangalie. Wakomori. Ritsi, nitsudo hamba. Ritsike malaba, na rirentsi ritsudo ka malaba. Redja retsiliziwa, redja rambilwa ndrabo. Non, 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 non. Tsizamba kapvana pvasa ndrabo hafu. Président wahe daula tsudo zamba, mdru djihadaya, sha mdru kahadaliha, mdru kahadalwa. Mndru atsikira ndja, e makati yanu, ngasi au 20e siècle. Mndru atsikubali, hadja dwambilwa ndrabo. Hadja dwambilwa mnyanya. Bo wa Komori. Pvanu pvasa ngasi, tsi zamba ngasi au 20e siècle. Mi tsudo hamba le monde change. Ye dunia nge changeo. Technologie nge ndono ne découvrir ye haha djuyu. Ngapvo ze réseaux sociaux, ngapvo ze Facebook, ngapvo Google, Google, ngapvo Google. Iho piya ndrongo watsungo tsaha. Heni sa mndru yamba ndrongo yo. Heni sa mndru yatsaha. Makauli yadja hamba, wandru ngwatsaha wa vérifier wadjuwe ka, epvanu zinu kweli. Epvanu zinu ndrabo. Ha? Epvanu zinu, epvanu ika tsuronesa mba preuve. Izo ndizo mwanama Abdallah tsohelewa. Donc izo yamba djana na juzi, ngandjo dja nimrépondi. Masuala ya yamba. Concernant Mngu namrehemu Ahmed Abdallah. Ahmed Abdallah. Concernant Mngu namrehemu Ahmed Abdallah. Président. L'ancien président. Ilo kaulu ndjo dja nimdjibu yalamba yapvo juzi. Kaulu yalamba djana, ila djana ujuzi tsena. Kaulu yalamba tsena concernant Nazra. Concernant Nazra et concernant Belou. Concernant Belou. Concernant Belou. Ngaridjo dja masuala ya undjeni mdjibu daye ne mwanama, daye ne mwanama mhuu wangu mtukufu Hadji Mbae Swalihi. Mwanama mtukufu Hadji Mbae Swalihi. Mi tsina shaba niwadeye, tsina wadeye hata, hata, hata. Ngaridjo dja rido wa répondre, rido wa répondre politiquement. Sha karina wadeya. Karina wakaza zifumbo hata, Hadji Mbae Swalihi tsina mkaza zifumbo hata. Parce que mi tsudo hamba pvanu pvasa kombe sa isa, pvanu pvasa pvasa ndrongo sa zisa. Ritsidja rido mana ha ndrongo za mafitsi. Sha narimane politique. Regarde onyanya. Yo na kabida pvasa rikaya pvasa, na regarde onyanya. Sharti dje, rido djibana, ridje rido lapvizana, ridje rido angana, non, non. Ngaridjo, hena mndru natso hudja ya défendre ye bila yahahe, ya défendre ze projet, ze fikra zahahe ya défendre. Basi. Voilà. Donc, ngandjo hudja ndje nimréponde makalu makambo suku wa djana na juzi. Yo nde message ya raru, message ya nne, message ya nne. Ngandjo hudja harumwa le suala lahe Maore. Maore, Maore, l'île de Mayotte. Mayotte bo wa Komori. Eka hena mndru Mkomori udjua l'histoire, l'histoire, la vraie histoire yahe l'île de Mayotte. Ikabidi yafikiri uka kweli l'île de Mayotte. Inu ya Komori, samahani, inu ya Farantsa. L'île de Mayotte, c'est une île française. Depuis la création de l'île de Mayotte, ça a toujours été une île française. Namwandjie harumwa l'histoire mwone. Namwandjie harumwa l'histoire, l'historique yahe she isiwa sha Maore ngamdjo djua, hein, que she isiwa sha Maore, rangu hale, rangu les années passées, rangu au 8e siècle, même au 9e siècle. Ridjo 9e siècle. Ridje harumwa le sultanat Absolti, Absolti. Yaka huze Maore à 5000 francs à l'époque, en 1841, précisément. En 1841, ben, he sultan kaya pvo, hahuzu Maore ha 5000 francs. Ngaridjo dja harumwa le suala ilo watukufu. Ntsuandza ndole tsaku ngantsondja harumwa message ya ndani. Tsi zamba ngandjo dja nirende hommage le ministre mtukufu, le grand ministre mtukufu, Fakri Mradabi, Mahamoud Mradabi, ministre de l'Intérieur, chef wa renseignement ya Komori. Wende mdru nantsoni mrende hommage parce que mimi ngami tsika impressionné, très impressionné, izo yafanywa suku wa djana. Au ila juzi yakenda renge e mwanamshe watru Nazra. Mais quelle démonstration yahe renseignement yafanya bo wa Komori. Yahe renseignement. Ukatsa zinu, izo yafanya juzi, zitso justifier izo namba juzi. E message natowa juzi. Uka ni wananyasi wahe daula Mabadjani, ngamdungwawo. Ngamdungwawo de pas à pas izo mfanyawo, izo mwambawo, ngamtsungo dungwa ni renseignement ya Komori, nani ya hunu Farantsa. Mi tsi mwambiani ngapvo ikao shilo hunu Farantsa, isungo mbiriliani. Mi tsi mwambiani. Ha? No Fakri tsi zamba, mi tsi ndo zamba, ola ngufanya hazi ne FBI. Ha? Rangu hala harumwa FBI, she makati tsena nge dayi nawo en contact ne FBI. FBI ndo wakafanya hata wende warenge Nazra. Wamdunge hata, wende ne Madagascar, wadjuzi apvo wadje Addis Abeba, wadjo wamrenge iyo. Ila nde renseignement ya Fakri, ministre de l'Intérieur. Donc, apvo Nasra hatsoka rengwa ne FBI, ne FBI. Wambali hata ya se Komori usiku wa djana. Usiku wa djana. Donc, tsizamba, mais quel renseignement ya Fakri? Uka Fakri, rangu hale, ngarimdjuwa, uka, karidja mparo mwishiya harumwa situation, harumwa ndrongo za dhulma. Hauka ha détourner mapesa, hauka hauwa wandru, karidja paro mwishiya hata. Fakri, ola mrahafu na tsine mrahafu swafi. Kapvatsi mwana mkomori yadjo subuti yambe kaya, yamba pvandjo sino kumswafula pvanu. Kapvatsi mwana mkomori yadjo subuti yadje yambe kaya Fakri hanihibamba hindru. Fakri hanifanya maguyu. Fakri hanirenga mapesa. Ntsuone mdru. Kapvatsi. Nganiko mdru défi, défi, bo Wakomori, mdru yadje pvanu yadje yanambiye, yanambiye bo négociateur. Ye chef wa he renseignement Fakri, haniparo nrenga mapesa. Ngono, haparo détourner mapesa. Nganiko mdru défi, nganiko mdru défi. Azali 1, watukufu, ye chauffeur yakana, ngantsomnikani exemple. Ye chauffeur yakana ye, yalawa harumwa mdji mtukufu wa Ndrude. Nde chauffeur harumwa Azali 1, yaka ndaye, ye chauffeur uwo makatanu nge hunu Farantsa. Ye chauffeur uwo, haparo nda, henda una Fakri, ukaya, ngarandzo fanya to nipvahize nende Farantsa. Fakri hamdjibu, hamba uka nono tsina djuwa. Tsina udjuwa, enda wone mdrumshe wahangu, hau wone mdru mdzadze, enda wone mdrumshe wahangu, hau mdru mdzadze, yafanya ta, yatsahe hindzi yata upashiye ndo Farantsa. Sha mimi tsina djuwa. Moi, je ne fais jamais ces choses-là. Ces choses-là. E mwanamme wo nge hunu Ndrude, tsambe mwanamme wo hala harumwa mdji mtukufu wa Ndrude, nge hunu Farantsa. Nge hunu Farantsa, eka she message ngudjo rambwa ka kweli, négociateur katsu amba ndrabo. Katsu amba ndrabo. Mwana. Donc, apvo ngan rendre hommage. Vraiment, ngan rendre hommage à Fakri. Mais quel renseignement, Fakri. Vraiment, un grand bravo. Un grand bravo. Uka zinu, mi tsino hamba. E daula mapvadjani kabidi welewe. Uka pvanu, les Américains. Ye FBI pvanu ngiyo Komori. Ye FBI pvanu ngiyo Komori, bo Wakomori, ngiyo Komori. Ngetsungo dunga owandru wanu wahe daula. Owandru wahe daula mapvadjani. L'opposition kamili. E ma teneurs wahaliwa harumwa l'opposition. Bana Maître Ahmada Mahamoud. Bana Yusufa Mhadi bana. Bana, apvo surtout ndo wadja hunu Farantsa, wadja hunu Farantsa ndo waredjeyi. Wo Maître Ahmada Mahamoud, ndizo nahamba, wo Yusufa Mhadi bana. Wo Maître Said Larifou, nde ma teneurs waliwa harumwa l'opposition, nde ma teneurs. Wo, ha? Wo SMS, Swalihi Mohamed Swalihi. Tsimlapvia nuko wandru wao ngwazidjuwao ndro, o wandru wao ngwadjuwa uka ngwadungwao, o wandru wao ngwadjuwa uka kapva nkoli, kapvatsi pvo pvira. Yo nde vérité. Tsimlapvia nuka ya, ese président wahe daula Azali Assoumani. Esa yamba ukao, esa dungo hamba harumwa ze message zahahe. Uka etsu ndo hamba wananyasi wahe daula ya mapvadjani. Wananyasi mdo harumwa l'opposition. Kamdjara kantsi pvadzima rindile ntsi inu. Ba pvanu kapvatsi pvo pvira. Kapvatsi pvo pvira. Pvanu président wahe daula kabale kaulu ilo. Ce n'est pas pour rien. Ce n'est pas pour rien ngudjuwe maana. Uka Azali hemiliwa ni ma lieutenant wahahe. Hemiliwa ne dunia. Ika tsema nde dunia. Ndjo djambe makati yanu l'Union africaine. L'Union africaine, wo ndo wambiriliya we, e makati yanu ika ngo ndo voyage. C'est l'Union africaine. Tsi ndo wa Komori, tsi nde le jeshi la Komori. Tsi nde renseigner, tsi nde les agents sécurité rapprochés wa Komori, de l'Union africaine. Ndo wambiriliya uka ngo ndo voyage. Ndjo djo hamba le jeshi. Ndjo djo hamba, Fakri, ndo namvumba pvanu lona, ye renseignement, des renseignements ya Komori. Des renseignements ya Komori. Walo pvadzima ndo ne FBI américain, ndjo djo hamba. Ndjo djo hamba tsena nde Mfarantsa. E Mfarantsa wo tsi nde hazingara, e wo tsi ndo mbiriliyo Azali tsena, e Mfarantsa. Yapvo Azali ngandzo ambe. Yapvo Azali ngandzo ambe, kapvatsi pvo pvira. Kapvatsi pvo pvira, ngashukido mabiyani. Ikabidi mwelewe zinu, e renseignement ya Fakri mwelewe ka kweli. Uka heni sa mdjuka, ngashukido mabiyani. Heni sa mwandzo mtwale ndrongo yo. Mwandzo mtwale ndrongo mfanye. Salama mwanama mtukufu, Ali Mhoma, salama na zondelei. Henisa mwandzo mtwaliye mfanye coup d'État harumwa yentsi. Tsimlapviyani henisa ngasodjo do djulwa. À chaque fois. Yo mbepvi namke sûr, namke sûr. Donc, avant tsukandza nirende hommage, harumwa message handani nirende hommage ye chef wa renseignement, le ministre de l'Intérieur, Fakri Mradabi. Un grand bravo. Un grand bravo ka ngarurando hommage, monsieur le ministre. Udunge hazi yaho. Uka ngonoso ka kulo handza yentsi. Uka we tsi mndru wa maguyu. We tsi mndru wa mafitsi. Sha ngo pvililo yentsi. Un grand bravo à Fakri. Un grand bravo. Félicitations, vraiment. Vraiment. Mais quelle démonstration na izo yafanya Fakri Mradabi. Ngono. Mwenyezi Mungu nahontsi na moyo. Insha Allah. Udunge ze hazi ndjema ufanyao. Be zinu zo randzao, sa karitsuandza yentsi yahatru pvado kamsadjadja. Monsieur le ministre, Fakri. Ngarinjio harumwa deuxième message. Deuxième message zamba ngandjo pvira harumwa président wahe daula Azali. Président wahe daula tsuwo hesa hemvitiwa, tsizamba apvo nanitse message yinu. Hesa herewa l'invitation suku wa juzi. Herewa l'invitation suku wa juzi nda ne directeur qui est chargé des affaires de l'Union africaine, monsieur Saïda Shini Shini. Saïda Shini Shini. Hamwera invitation suku wa juzi Beti Salama. Ukaya, monsieur le président Azali Assoumani, ngawe invité le 19 et le 20e mai 2023 au Japon, harumwa ye ville ya Hiroshima. Hiroshima. Azali Assoumani harenge invitation notre président. Uka tsizamba hemvitiwa en tant que président de l'Union africaine. Yo nde mana hemvitiwa. Le directeur Saïda Shinshini, habaliya délégation japonais, wadja Komori, wadja Beti Salama, wadja one président Azali. Ye délégation japonais, wadja surtout, wadje wa renforcer ye coopération. Ye coopération entre les Comores et le Japon. Ngamdjuwa watukufu ka le Japon, c'est l'un des pays warisaidia haku hakuyu. Eka kwatsi premier ngo deuxième, le Japon. Ntsola zeka le Japon warisaidia de matériel. Ha? Warinika hata ze vaccin yahe Covid-19. Mtsidjuwa zeka le Japonais warere ntsohole, na mwishele ntsohole watsorinika, na mwishele watukufu. Na mwishele Japon tsena ntsu wahenda le bavu ya Mahame, harumwa mdji mtukufu wa Besaula Mnungu, hula, Besaula Mnungu. Ikane shero hula Mnungu, ngasina même pas enapva na mwishele, esa wenda iho. Ila nde ntsu ye l'ambassadeur japonais yakaroha, yakarantize fonction yahe, yende zahe. Bahi ze ntsu yo, nde ze ntsu izo, wizo, haka, wende wakaya Mahame. Harimwa mdji mtukufu wa Mnungu, bisa, kanishona bisa ndo mdji wa Mnungu, en tout cas ngandjoka wakaya Mahame. Wakaya iho, wakaya hantsi cellule, wakaya hantsi une sorte de projet pour les femmes, pour les femmes, na mwishileye. Tsizamba le Japon, c'est l'un des pays warilimiliya. Ukatsawa wa hata wazamba ndro, harimwa usiku wa juzi, ukaya ngwandzao wake pvadzima, ngwandzao rike pvadzima. Avec une coopération forte. Warasaidie harimwa ze déchets, nde madjaya. Harimwa madjaya, uka ngwadjofanya, kemba pviyo, ngwahakikishe ukaya ngwadjozifanya, ngwadjorereya des camions. Des camions, wadje ze camions zo zipveho harimwa dans les grandes villes. Dans les grandes villes comoriennes. C'est-à-dire iho Moroni, iho Mitsamihuli, iho Mbeni, iho Fumbuni. E magari yawo, e mabeni yawo, yadorenga ze déchets, ze déchets nde madjaya. Ngono. Ze coopération tsena ze Japon wahamba tsena juzi pvanu ukaya ngwadjofanya hata harimwa l'économie tsena rike pvadzima. Harumwa ye pêche, harumwa l'agriculture, ngwadjo risaidia. Uka l'objectif wahe Japon wazamba ndro harumwa ye délégation yadja juzi Beit Salam. Wazamba ndro ukaya, l'objectif yahatru. Ngarandzao ribaliye président wa l'Union africaine. Rimsaidie harumwa ye mandat yinu, harumwa ye mandat l'Union africaine. Rimsaidie tsena rifanye rimsaidie hata yende harumwa l'émergence autour de 2030. Izo ndizo ye délégation ya japonais wazamba juzi Beit Salam. Uka ngwao prêt wa investisse, wa aider ye ntsi yahatru. Ngwao prêt wa investisse, wa aider ye président wahe daula Azali Assoumani. Wazamba juzi Beit Salam pvanu. Yapvo ngarishukuriyawo le Japon. Ngarishukuriyao le Japon. Tsizamba le Japon, tsizamba. Eka katsi le Japon, eka katsi premier, nge deuxième. Harumwa les efforts wafanyao harumwa entsi yahatru, warisaidiyao, wandzo wari accompagner, rende harumwa émergence, wari accompagner watsungo ri aide. Watsungo ri aide. Azali tsuwo ngudjo kahenda, en tant que président de l'Union africaine, ngudjo kahenda harumwa ye groupe G7. Tsizamba le groupe G7. C'est pas n'importe qui. Iyo tsi réunion ya mafitsi. Uka le groupe, ye groupe, ye G7, tsizamba, c'est l'une des grandes puissances yahe dunia. Des ntsi yahe dunia. Wahadisao ndrongoo zahao. Wahadisao harumwa omwendeleo wahe dunia. Azali ngudjo kahundri hayapvo. Yo chance, mais quel plaisir. Moi, vraiment, je suis très content. Moi, yo mi tsina mana ndo shukuriya ndrongoo dje izo. Uka Azali ngudjo kahenda ya kaida ine les Américains, les Allemands, les Français, les Canadiens, les Italiens, hein, les Britanniques. Yende yakentsi nawo yapvo, yarenge mrongoo tsena yarongowe. Mais ça, c'est énorme. C'est vraiment énorme. Hein? C'est vraiment énorme. Watukufu, mna ntsi mtiti hama nasi. Mna ntsi mtiti hama nasi, un pays insulaire. Mna ntsi mtiti hama nasi, pauvre. Président Azali, tsuwo ngonda harumwa malani djiho, rende rado tukuziwa, ritukuziwa harumwa dunia, ritukuziwa harumwa zentsi nkuu izo. Mais ça, c'est grand, ba Komori. Hein? Ça, c'est grand. No Mwenyezi Mungu nadjaliye, na mi ngamlindo avec patience, ye discours yadjo kayamba harumwa ye G7. J'attends avec plaisir, ndjeni she président wahe daula, ye discours yadjo kayamba harumwa ye G7. J'attends avec patience. J'attends, parce que yo ngedjo ka harumwa les annales comoriens. Ngedjo ka harumwa les annales ka un président comorien yahenda harumwa ye G7. Non, ça c'est grand, ba Komori. C'est vraiment, c'est grand, c'est énorme. C'est énorme. Donc, j'attends avec patience, ndjeni she président Azali, izo yadjo kahamba harumwa ye G7. Harumwa ye G7 au Japon, à Hiroshima. Un grand bravo. Ngono. Donc, ntsokandza nipvire mbapvi harumwa président wahe daula Azali. Mwenyezi Mungu namwaswilishe, Mwenyezi Mungu naraswilishe hata iho, le mois de mai. Ridje rimdunge de pas à pas. Sa djo kenda au Japon. Ndizo nahamba ridje rishe discours yahahe. Moi, j'attends son discours. Nga j'attends son discours. Mwenyezi Mungu namwaswilishe, namwaswilishe, insha Allah. Mwenyezi Mungu namwaswilishe. Ngarindjiyao harumwa troisième message. Troisième message, zamba ngandjo djibu Abdallah Abdou Hassane. Intsi kado handani, intsi kado pvili, intsi kado raru. Kahenisa ya, tsizamba tsirenge miadi, ba Komori. Tsirenge miadi. Ukahenisa Abdallah djo dja pvanu ngurongowo, ngwambo ndrabo, mi ngandjo mdjibu. No mi ngandjo ba la preuve. Mimi ngandjo ba la preuve, ndjo nonese. Tsina, non, non, tsina hamba ndrabo. Tsina ndja nimdjibu djaubahi, ngandjo ba la preuve, suwa mafoto ndje nonese. Suwa nibale journal ndje nimoneseni. Suwa nibale mdru yadja témoigner, ntso témoigner izo Abdallah kahamba. Izo nizo ndjo fanya, ndjo ba la preuve. Sha tsina dja nitsoka ndje nambe djau madjadjau, ndje nudjibu djaubahi, ni zangu. Non, non, ngandjo ba la preuve. Ngarandzo nudjibu suala wala basu kwadjuza harumwa video. Uka Mwenyezi Mungu namrehemu Ahmed Abdallah, l'ancien président Ahmed Abdallah. Mwenyezi Mungu yamlaze pvanu pvema, Mwenyezi Mungu nadjile kwa pvanu aliyongo ne mbepvo. Huzamba ndro kaya. Ahmed Abdallah mana kalwa ya ndapvo yadjomowa, ndapvo yamenya Galawa, Galawa Beach. Na mwishiye ndru izo Abdallah hamba ba Komori. Uke mana yalwa ya ndapvo yamenya Galawa. Ndapvo izo ndrabo. Izo ndrabo ba Komori. Ngandzo nimwoneseni foto tsalinu, foto, mwone ba Komori ka kweli pvanu, si ngasina renseignement, renseignement ya hadju. Karina dja pvanu ramba ndrabo hata, hata, hata. Karina dja rambe ndrabo. Ngwanu, karina hudja rambe ndrabo. Nganimoneseni izo nahamba, nganimoneseni foto na un petit bout d'écriture. Mwone. Ngandjo soma le petit bout d'écriture. Linu foto. Namwangalie le foto londo rangu. Observez bien cette photo, ba Komori. Observez bien cette photo, ba Komori. Ngantso hima deux, même pas 30 secondes. Mwangalie ndo le photo yule. Na mera ngu bese nifanye 2 secondes. Voilà. Besa nifanye djao, ba bese ngadjo heya ndro. Voilà. Ntsudjuwa ka ngamlonao ndro. Na mwobserve ndro le photo yilo, le photo yilo. Samahani. Observez bien 2 secondes, 2 secondes. Ngarifanya 30 secondes mu observe ndro. 30 secondes mu observe. Tsingandzani mwese le foto linu. Le foto linu watukufu. Linu wanu wandru, msamahani rangu, 2 secondes, 2 secondes, 2 secondes. Voilà, 2 secondes. Le foto linu. Mwenyezi Mungu namrehemu Ahmed Abdallah, Ahmed Abdallah nge pvanu. Nge yapvo. Ngapvo Wakomori walo pvanu. Mais surtout, il y a des Russes. Il y a des Russes. Ce sont des Russes walo pvanu. Ce sont des Russes walo pvanu. Wantsi wa Farantsa, yanu ma Russes. E wanu wakatsandro à l'époque, ngamdjoka sa à l'époque, raka ufanya tari renge l'indépendance yahatru. Ngadjo amba dans les années 70. Début des années 70. Uke ma Russes wanu, les Russes wanu, wadja Komori, wakadja wa vérifier, wonduwe, waone, watsahe, waone ka kweli ngapvo gashi o Komori. Eka ngapvo gashi. Pvanu le gashi lahatru, ye pétrole yahatru, ini découvriwa ne ma Russes. C'est les Russes qui ont découvert en premier. En premier, sa wanu, tsizamba, sa wawo. Ce sont des Russes. Ce sont des Russes. C'est pas des Français. Wandru waka découvrir ka o Komori ngapvo pétrole. Ce sont les Russes. C'est pas les Français, ou les Japonais, ou les Américains. Wandru wa découvrir handani. Halafu ce qui s'est passé, ce qui s'est passé, mwanama Abdallah. Emana Ahmed Abdallah, Mwenyezi Mungu namrehemu, yakahulwa ya. Ndapvo yatsubule ma Russes, waka pvadzima, wadjarenge pétrole, sha hadja watrahise, hende harenge Wafarantsa, harenge Mfarantsa. Pvanu Ahmed Abdallah hatrahise ma Russes, harenge Mfarantsa. Inde mana yakahulwa ya. C'est juste à cause ne le gashi. Ne le gashi. Mfarantsa yaka ufanya pvahe, Bob Denard adjende amuwe. Adjende amuwe. Ha? Sha, emana kahulwa ya zikandisa, ne le gashi. Inde mana kahulwa ya Ahmed Abdallah. Sha tsi ndo kaya, arihende hadjo mowa, arende hamenye Galawa Beach. Izo ndizo Abdallah hamba bo Wakomori. Izo ndizo Abdallah hamba. Nganisomo, nganitsosoma mbapvi tsena, paragraphe tsa inu. C'est à l'époque, à l'époque, toujours. Nganisomo mbapvi tsitsi. Zone d'activité Océan Indien occidental. République fédérale islamique des Comores. Peut-être l'une des futures régions, peut-être, na mwishindo, peut-être l'une des futures régions pétrolières marquantes. Des eaux ultra profondes, études, accords, options chimiques, conditions favorables d'attribution des concessions, potentiel d'exploitation, pas de données chimiques modernes, vaste superficie disponible, iyo nde sa pvo ya découvriwa. Ah, iyo nde ma Russes, les ma Russes sont découvre, ngwanikao ya analyse, analyse, analyse. Vaste superficie disponible. Frontier pense que la géologie des Comores est similaire à celle de l'Afrique occidentale. Des avantages à ne pas ignorer, eau ultra profonde, distance jusqu'au marché, infrastructure, situation commerciale difficile. Donc, apvo tsikandza nionese mbaba Abdallah Abdou Hassani, mweleze ndro kaya. Zinu, eza katsonga Ahmed Abdallah Lwaya, zani sa le gashi, sha tsi le Galawa Beach. Apvo premièrement, hwamba ndrabo. Ça, c'est une preuve, ça, c'est une vraie pièce maîtresse. Bo Abdallah Abdou Hassani. Hwamba ndrabo na, dawe na Hadji Mbe Swalihi, uka, e mhuu wangu Belu, mhuu watru Belu. Ha? Président wa CRC. Huzamba ndo kari, ari nge impliqué, nge impliqué ne zadjiri, usiku wa juzi, ne mwana mshe watru Nazira. Est-ce que ngawe na preuve? Non, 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 narike clair bo Wakomori, narike clair. Le suala linu, le suala linu narike clair, narike clair mwa le suala linu. Est-ce que nganyamba preuve? Hena mndru adjuwa kaza, yedja yekaza Belu. Yedja amba Belu nge impliqué. Nga ma politiciens walo impliqué. Est-ce que kamdja, kamka radhi? Kamkaradhika kamdjo pvanu mwamba la preuve mdjamonesa. Mba preuve ilo nda. Halafu pvanu isho ntsuelewa nde, wandru wahe daula mapvadjani, wadjuhe sa iyo, rangu ye affaire inu ya Nazra, wadjuhe, pvanu Nazra, yetsi nde yafanya ze ndrongoo zila. Nazra, il est pour rien. Sha wanu wandru wahe daula. Izo ndizo wananyasi wahe daula ya mapvadjani wambao. Na mweshi Hadji Mbe Swalihi izo yahamba. Na mweshi ye izo Agwa Abdallah Dosni yahamba. Uka Nazra nge pour rien. Nazra ola tsi nde kafanya ze ndrongoo zinu. Nazra ola nde yafanya ze ndrongoo zinu. Sha wo tsi beli ni mapoliticiens hau Azali. Ye président Azali hata weka tsuzidjuwa hata ze ndrongoo zinu. Ye hadjopvuwa, ye président Azali hadjopvuwa Fakri, chef wa renseignement. Yende yarenge Nazra. Yende yamrenge. Inde mana kamitsu dombo kaya wandru walo dauna Azali, wandru waviriliao ye politique ya Azali, wandru wasingo menye politique yahahe. Mitsu do zamba. Sha nga la prochaine fois, djo towa message harumwa wandru wanu. Ngaridjo towa message. Ngaridjo towa message harumwa wandru wanu. Ngono, wandru watsungo menye politique yahawo. Yahahe, yahe président. Hama mwanamshe hatoi Nazra. Na wandru waka humnome. Donc, apvo tsikandzi nonese ukaya, Belu, namtowe preuve. Namtowe preuve mwenezi, mana nzu ndranonese preuve ka kweli, Belu nge impliqué harumwa ze ndrongoo zinu. Sha mdru atsidje pvanu ndo hamba mnyanya, mnyanya. Belu nge impliqué, Azali nge impliqué, hein? Fakri nge impliqué, ndopvi, hayi, eka, namtowe preuve mwenese. Namtowe preuve. Hein? Abdallah Abdou Hassane, hamba we grand journaliste, ulo harumwa Facebook FM, towa preuve. Baba no journaliste, il faut des preuves. Izo ndizo radjo djibu rione. Izo ndizo radjo djibu rione. Mtsona te mhuu wangu mtukufu, Ibrahima Inusa Nono, le grand journaliste Nono, hambe ya, usiku wa djana harongoa harumwa ye affaire inu ya Nazra, bahi kadjavumbwa mndru hata yapvo ya mkaza ndrabo. Kadjavumbwa Belu, kadjavumbwa Msedie, kadjavumbwa Fakri, kadjavumbwa Azali, iyo nde heli ya mndru dhwamana, mndru journaliste, ukaya, mndru nakena ressources za kweli. Mndru nakena preuve za kweli, nge mndru adje pvanu yadji exploser. Ba Abdallah Abdou Hassane. Sha ngaridjo ukaya we nge activiste, kutsi journaliste, sha ngawe activiste, dauna wandru wahe daula mapvadjani. Dauna Hadji Mbe Swalihi. Kamna hudja pvanu mndru amba ndrabo. Kamna hudja pvanu mndru amba ndrabo ngarizambao. Ngono, ngaridjo do towa preuve re mwenesani, ka kweli ngamwambo ndrabo. Ngamwambo ndrabo. Tsizambe le suala lilo la Nazra, namtowe preuve. Mtowe preuve. Ngaripviro mbapvi ntiti harumwa le suala, mbapvi ntiti, ngeri ndja harumwa dernier message, mbapvi ntiti harumwa Nazra, Nazra. Nazra, ngaripvirao mbapvi. Ngandzo nimweneseni mbapvi. Mwanamme, un grand financier, un grand financier, uparwao Bernard Madoff. Bernard Madoff, c'est un Américain d'origine juive. Waye nde yakanika l'exemple ya Nazra. Waye nde mndru wa handani yafanya comme Nazra. Sha waye haka fort, haka fort nono roha na Nazra. Bernard Madoff, tsoyi, Bernard Madoff. Ngamtoni mbapvi ntiti mwishiye, mbapvi ntiti, qui est Bernard Madoff. Waye nde mndru yafanya ma Nazra, yende yatrenda zifanya. Wa détourner des milliards, des milliards d'euros. C'est le même système Nazra yatsofanya. Yatsofanya. Namhimera 2 secondes. 2 secondes. Quelques milliards sans hésiter. Mbapvi ntiti. Yo nde story yahahe. 2 secondes. Comment est-ce possible ? Il n'y en a qu'un à avoir réussi ce coup de maître. Installez-vous bien, car aujourd'hui, je veux vous raconter l'incroyable histoire de la plus grosse arnaque financière du siècle, une escroquerie menée par le génie maléfique de Wall Street, la légende de la triche, feu Bernard Madoff, pendant près de 25 ans, et qui va coûter la bagatelle de 64,8 milliards de dollars à ses milliers de clients. 64. Incroyable, le mot n'est pas à la hauteur. Mwishiya watukufu. 64 milliards. 64 milliards ya détourné des Américains. Yo mapesa mendji. 64 milliards. C'est l'homme fort. Oya détourné mapesa mendji. Oya détourné mapesa mendji swafi. C'est le même système izo Nazra yatsofanya. Nde heli yo uyo, uyo, uyo. Hena hata Parisi wa hafungwa, hatsofa prison, hatsofia iho. À 84 ans, hafu prison. Ye mze woyi. Donc, tsikandza nimweseni mbapvi. Tsikandza nimweseni mbapvi ntiti, mbapvi ntiti. Vous avez envie de nous donner un petit coup de main, nimweseni mbapvi ntiti. Ukaya, izo Nazira yafanya, msamahani rangu. 2 secondes, 2 secondes. Izo Nazira yafanya, trop c'est trop. Comment une jeune fille yadjipermettre yahade wandru, yado jouer, parce que c'est un jeu. Ukaya, mwanama mtukufu Ibrahim Hassan, au Halim Ali, unike 10 000 euros, uinvestisse 10 000, ba ngodjo hundra 20 000, hau ngodjo hundra 30. Ngapvo wakado bénéficier, ngapvo watsukado bénéficier. Comment no ngami sûr ka ngapvo wandru wakazidjuwa, homoni hu wakazidjuwa. Ngapvo e banki besila nde BBC wakaudjuwa ze ndrongoo zinu, wa alerte na kabulo kaya. Nazira, ngapvo chèque tsa zinu za ndrabo tsungo ndjia. Sha wandru wadaza wafanye matso wadaza. Comment, pendant quelques années, yende hata ya arnaque o wana Komori, ya arnaque ze banki zinu? Comment? Hata e mwana wa Campagnard, e mwana wa Campagnard harengwa mapesa plus de 116 millions. 116 millions. Millions comoriens. Harengwa zo. Harengwa zo. Mais c'est énorme, wa Komori, c'est énorme. Zina mkaya ili, moi, franchement, mais quelle défaillance. Quelle défaillance yahe ze banki zahatru. Quelle défaillance yahe madhwamana wahe ze banki zinu. Hein? Quelle défaillance. Watsushindo wa maîtriser ze ndrongoo zinu. Sha wazirentsi mwanamshe wende hata yi arnaque wana Komori. Inu crise, inu djo kiri ba, ireme crise harimwa entsi yahatru, swafi. Entsi yahatru ika harimwa crise. Izo Nazira yafanya. Wa Komori. Hata tsuwa wenda haparisiwa ne renseignement ya Fakri Addis Abeba, haparisiwa harimwa ze maleti zahahe, haparisiwa plus de 2 millions, 2 millions, 2 millions comoriens. Haparisiwa zo sur place. Comment mwanamshe tsena ya changer l'identité, yapvire hahaya, kapvatsi mndru yamwona, kapvatsi mndru yamdjuwa? Comment wa Komori? Comment wandru wanilizao ze passeport watsuona ka inu passeport ya ndrabo? Ha? Wangaliao ka inu, est-ce que ze passeport ngizo biométrie, biométrie, wangalia. Comment yapvire djau comme ça? Comme ça, ya pasha mvio nzahe. Comment? Donc, mi tsodo redjeya harimwa masuala ya djayanu, mi tsodo redjeya, heni sa ntsungu hapvanu. Salama mwana mtukufu papa nini, mwana nilia. Salama na zondele, mi tsodo redjeya. Mi tsodo redjeya harimwa suala djalinu, mi tsodo redjeya. Mi tsodo redjeya harimwa e justice yahatru. Nde justice ya Komori. Nde justice ya Komori. Uka, e président wahe daula tsudo zamba, mais quand? Mais quand vous allez vous réveiller de justice, ndo wandru walio harimwa justice. E président wahe daula tsudo zamba ukaya, sans justice, yentsi kayina hwenda. Sans justice, yende yentsi kayina paro hwenda. Azali tsudo zamba, harimwa ze message zahahe wakati zamba. Uka ngandzo justice wafanye hazi ndjema. Na mdo fanya hazi ndjema. Emana nandzo ndredjeyi justice na pvo ka ngandzo kaya Nazira. Tsi wapvo sa harengwa swa Komori. Sha ndjo subuti nilapve pvanu ka Nazira ngudjo tolwa harimwa 3 à 4 mois pvanu, au 5 mois ngudjo tolwa. Sha kana fungwa yapvo définitif yabaki yapvo 20 ans, au 30 ans, au 40 ans. Hau yatsofungwa à vie. Parce que inu crime, c'est ce qu'on appelle crime financier. C'est un crime financier. Apvo mdru djo itso kabidi yatso hama Bernard Madoff. Bernard Madoff, yatsoka fungwa, yatsofungwa définitif, yatsoka prison. Tsi watsofa prison, kadjatolwa. Parce que inu crime, c'est un crime financier. Yapvo mwanamshe utru Nazira, itso kabidi yatsoka prison à vie. À vie. Sha tsi ngandjo pariaji pvanu. Ngandjo subuti nango mswafu mlapve pvanu. Uka Nazira ngudjo tolwa, même pas 6 mois. Même pas 6 mois pvanu ngudjo tolwa. Et ça, ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal du tout. Yo nde mana ka mi tsudo redjeya harimwa le suala lahe justice yahatru. Yo nde mana ka mi tsudo redjeya harimwa le suala linu. Yo nde mana ka mi tsudo redjeya harimwa président wahe daula ka, Monsieur le Président, ho utukufu wahaho, Monsieur le Président Azali. Ho utukufu wahaho, Monsieur le Président Azali Assoumani. Ho utukufu wahaho, Monsieur le Président. La mhotsa he wandru wa kweli. Wandru wa kweli wapviriliyao. Renga wandru wa kweli. Wandru wa kweli watsudo, Wandru wa kweli harumwa ze mouvement mbali na mbali, sha wandru wa kweli surtout harumwa de justice. La justice comorienne. Ike ya kweli, wandru wake ma sérieux. Mndru yefanye trendwa ya hukumulwa. Za kweli, za kweli, za kweli, mndru afungwa. Ngono. Mndru yefanya ndro, ya harwa hitswa, mndru ya hukumulwa za kweli, mndru afungwa. Sha sino kaya, mndru adja ya hukumulwa sayo sayo, mndru afungulwa. Hau mndru afungulwa ntswa pvili. Non, non, non. Ye justice neke ye sérieux. Mwanamshe Joy Nazra, tsizamba. Itso kabidi yake prison définitive ya tsiparo tolwa. Parce que c'est trop, ça c'est trop. Wa Komori. C'est trop. Donc, ntsokandza nipvire mbapvi harumwa, surtout nizo na habari mwa Abdallah Abdou Hassani, Abdallah Abdou Hassani, na Hadji Mbaye Swalihi, na Nazra. Ngaridjo do dja mferini ya Nazra ihorenda wiyo. Ngaridjo do idja. Ngaridjo do idja. Ngarindjao harumwa dernier message ngarindjiyao. Ngarindjiyao. Ngarindjiyao rapidement, rapidement, ba ngasi tsirenge presque une heure, presque une heure, presque une heure. Ngarindjiyao harumwa l'île de Mayotte, l'île de Mayotte, l'île de Mayotte. Tsizamba ka l'île de Mayotte, narike clair, bo wa Komori. Soyons clairs. Harumwa le suala la he she isiwa sha Maore. Narike clair bo wa Komori. Uka harumwa she isiwa sha Maore. Rangu shandiso habité wandru, shitsoka ya France. Tsizamba ka en 1841, she isiwa sha Maore shihuziwa à 6000, à 5000 francs, 5000 francs à l'époque. Ni François Premier hunu Farantsa. Ngono. Ni François Premier hunu Farantsa, le roi hunu Farantsa, hahulu she isiwa sha Maore en 1841. À l'époque, sultan kaya we paro Andronozi, Andronozi, emana Andronozi yakahuza she isiwa sha Maore, ndapvo kaya Madagascar. Ni les Britanniques. Wakadodjo wa menacer. Wakadodjo menacer, wakandza warenge, wafanya ta warenge she isiwa. Madagascar na les Bretagne, Grande-Bretagne, les Anglais, wakandza wadodjo wa menacer. Iyo nde mana kaya, le sultan yakaya pvo, harenge she isiwa, ha préféré harenge she isiwa sha Maore, yanike Mfarantsa, yahuze, hahuziwa 5000 francs. Harudi tsena be Mfarantsa kaya, owana hangu, nganandzo mwarenge, mwasome. Ngono, wasome. Wana hahe warengwa wapveha La Réunion. Wafarantsa warengwa wana hahe wawapveha La Réunion. Iyo ndo wakasoma. Iyo nde heli wahantsi. Iyo nde, iyo à l'époque nde sa, ndizo nahamba, she isiwa sha Maore shakahuziwa. Maore hwende hata hudja. Esa rakanunga l'indépendance. Rarenge, rajenga indépendance. Maore ika protectorat française. Ngono, protectorat française. Daina les autres îles, Ndzuwani na Mwali. Ha? Ridja renge l'indépendance, l'indépendance. Apvanu ntsu mbapvi l'histoire. Ridja renge mbapvi l'indépendance. Apvo rakarenga l'indépendance. Wandru wafanya voti, wafanya référendum. Apvo rakandza renge l'indépendance. Mwali, Ndzuwani. Mwali, Ndzuwani, Mwali, Ndzuwani. Na Ngazidja. Wakubali renge indépendance. Ngono, wakubali. Maore waharaya. 90% waharaya. Plus 90% waharamba karitsu handza renge l'indépendance. Karitsu handza rike dans les giron yahe les autres îles comoriennes. Ngarandzo rike wa Farantsa. Ngarandzo rike attaché toujours, toujours avec la France. Na pvala, rawa djamba ka ngwandzo renge l'indépendance, ye capitale yahe les îles Comores, les quatre îles, ika Ndzahuzi, Ndzahuzi, Maore. Halafu e capitale apvo yarengwa yasiswa Moroni, Ngazidja, iyo ndesa owa Maore wadjuha, wandza wa revendiquer ze droits zahao, wa revendiquer ye île yahao, wakenda uwao, wake wa Farantsa. Esa kwatsu handza, wadjwa do tarumwa, wado commandewa ni Moroni, Moroni e capitale. Kwatsu handza. Iyo nde mana à l'époque. Pvaka ze mouvement za Maore. Pvaka ye mouvement yambilwa wo, les Badrou, pvala, yambilwa ndi, les Badouaises. Besela nde les Badouaises. Wawo, wo wanawashe, c'est des femmes, des femmes. Hein? Des femmes waka battre. Waka battre tous les jours. Waka manifeste toujours. Uka ngwandzao wa rattacher à la France. Ngwandzao wake wa Farantsa, sha kwatsuandza wake wa Komori. Ils veulent être français. Tsizamba, wandru wadjafanya e référendum. Maore waharamba ka ngwandzao wake sous le giron de la France, ngwandzao wake wa Farantsa. Wa Farantsa wakubali. Wafanya référendum tsena ya pvili, les années 90 pvanu. Est-ce que ngamwandzo mredjeyi mke wa Komori? Hau ngamwandzo mke wa Farantsa toujours? Wa Maore washemeza wontsi pia 90%. Ngarandzo rike wa Farantsa. On est des Français, on veut rester français. On veut rester français. Hein? Donc, wa Farantsa, e Farantsa harenge Maore. Yo nde 101. Le 101, département français. C'est le 101. C'est le cinquième d'outre-mer, cinquième d'outre-mer, cinquième d'outre-mer. Donc, on a reconnu sur la ligne, l'île de Mayotte, ça a été, c'est une île qui a été toujours pour la France. Halafu mimi zo nishangao, nishawe mwanama Abdallah Abdou Hassani, no wasaya, ni mwanama mtukufu Nono, mwanama mtukufu Ibrahima Inoussa Nono. Wamba wo ka Nono, narenge Maore, Maore naredjeyi Komori, Maore naredjeyi Komori. Ilo suala dziro. Ilo suala dziro ba Komori, narikentsi rifikiri ndro. Wa Maore wamba kwatsuandza wake wa Komori, ritsanganyihane, sha ngwandzo wake wa Farantsa. À 90%, yo rangu hale. Yo kari ha, ngaridjuka fanya datari, rikentsi nao. Ewo, wo ngwandzao rikentsi nao. Pvanesa wadjokaya ngwawo d'accord. À 90% ngwawo d'accord, rike pvadzima. Harumwa rike pvadzima si nao. Ridjwamba, apvo risha ridjo hima ridai rambe ka no. Maore naredjeyi Komori. Sha, wamba kwatsuhandza. Wa Maore wamba kwatsuhandza, ngwandzo wake wa Farantsa, yo rangu hale. Ngaridjo shinda riwaziye. Yo premièrement, deuxièmement, narikubaliana, deuxièmement. Ngaritsuamba Maore, Maore haredjeyi Komori, d'accord. E pvanu ritsoshinda, karitsushinda, ra développer ze ntsi yahatru. She isiwa sha Ngazidja, sha Ndzuwani, sha Mwali, nde ziwa ziraru. Karitsushinda ra développer ezisiwa izo. Rangu indépendance, on est bas. Ye ntsi raha kayidjadjuhara, ketsi ndziani hata hata sha ngasi dans la pauvreté. On est dans la pauvreté. Halafu ngamandzo rarenge, ngamandzo Maore waredjeyi. Maore redjeyi ngaridjo shinda, ngaridjo shinda tsena. Maore mana wahara wontsi na buka ngono we pauvreté lo Komori. Ils sont pas bêtes, les Mahorais. Le suala, ni mnama, le suala dziro ba Komori. Le suala dziro, narikubaliana. Tsizamba, e futsu ze tsoshinda radjangalia, futsu ze rende dore nga dhwamana za sa tsena. Yo nde mana ngandredjeyi tsena ka Maore, ça a été toujours une île française. Eka ngwafanya zo wandzao, c'est leur droit, c'est leur île. C'est leur île. Les Mahorais wamba ka ngwandzo wabaki wa Farantsa. Laissez-les. Ils veulent être français. Nuna mdjondro kaya, izo mambao wanama Abdallah na Nono, no wasaya, na Hadji Mbae Swalihi, mdjuwa ndrongo ndzima. Mdjuwa ndrongo ndzima. Uka izo mambao kaya pvanu les Nations Unies. Esa izo nizo mfikiriyao uka les Nations Unies kwadjakubali. Les Nations Unies kwadjakubali uka ngwandzao l'île de Maore yaredjeyi comorienne. Yaredjeyi comorienne. Sha namdjuwe nizo nahamba namdjuwe le suala ilo kaya. Namdjuwe le suala ilo kaya. Izo namba pvanu les Mahorais, wamba ngwandzo wake wa Farantsa. No, les Nations Unies, les Nations Unies. Kapvatsi mba noti yahantsiwa aux Nations Unies uka Maore yaredjeyi. Yaredjeyi une île comorienne. Ngano, yo kayitsi, kayitsi, kayitsi. Pvale mana, les Nations Unies wandzao, ndapvo ka ngwandzao, ngwatsungo handza l'intégrité des trois îles wake pvadzima. Izo nizo watsungo handza, ngwandzao weheli yo. Izo nizo wandzao. Yo nde mana nyinyi mwarenga le djimbo ilo. Uka ye dunia kamili kwadjakubali. Les Nations Unies kwadjakubali. Non, non. Sha owenyi. Maore, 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 Maore sawa wo, tsizamba indrangu hale. Tsimlapviyani bwa Komori, na mwaone l'histoire yahe she isiwa sha Maore. Na mwaone l'histoire yahe she isiwa sha Maore rangu. Ba pvanu tsamba, pvanu tsifanya recherche ridjuwe. Sitsaha ridjuwa ndrongoo. Na mwishiye. Uka Maore rangu hale itsoka ihuziwa, ihuziwa rangu hale, hale. En 1843. En 1843. Ihuziwa 5000 francs. Afu leo, ileo mdru tsidjelewa, mdru shangaya. Mdru tsishangaya ke le Maore, ngwandzo wake wa Farantsa, inu rangu hale. Hata ma politiciens wandru wahuwa Maore, etsa rakaranga l'indépendance, wontsi pia, wamba ukaya ngarandzo rattache à la France. On veut être français. Ingatso djo zingara giri, bo Wakomori. Ngaridjo zingara giri, ngaridjo shinda riwakause ezitswa zahao. Watukufu ngarikazo pvanu. Salama mwanama mtukufu Hamada Mbaye. Salama na zihondele mwanama mtukufu Hamada Mbaye. Mwanama mtukufu Djanfar Ismaila. Sono ndronja pvanu, salama na zihondele. Watukufu ngarikazo pvanu, izo nze habari. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ya message surtout natsukandza nipvehe pvanu, surtout ndizo namba pvanu. Ndizo namba pvanu, ntsoka handza nidjibu. Mwanama Abdallah Abdou Hassane, ukaya heni samdjo dja pvanu. Ngama bo ndrabo ngaritsodo mdjibuni. Tsikandza nionese mwone nwanyanso hido la mabadjani. Ye renseignement yahe ministre de l'Intérieur, Fakri Mradabi. Fakri Mradabi, ye renseignement hahe. Uka yewe, wa Komori. Nwanyanso hido la mabadjani yewe. Mi tsidjua mwambiani mdru narenge sécurité hahe. Mdru narenge sécurité yahahe. Ngarikazo pvanu, izo nze habari watukufu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Vive les Comores. Vive les quatre îles. Vive la République islamique des Comores. Vive la liberté aux Comores. Vive, vive le pays. Vive le pays de la lune. Vive le pays des îles du parfum. Et vive, et vive ye président wahe daula Azali Assoumani. Salama mwana mtukufu Papa Kylian. Salama na zihondele. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Merci.